Oops. Oops, oops, oops. Ayan. Stretching. Stretching guys. Aga pa kasi. Kaya lang patao. Ay, paupo-upo din. Tapos, diretso ganyan. Yan. Stretching. Oh. Stretching. Oh. Stretching. Oh. Stretching. Pawis. Pawis, pawis. Pawis pa more. More, more. More, more, more. More, more, more pawis. More, more, more pawis. More, more, more pawis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So guys, dito guys, mag-push up ko. Hindi ako dito marunong. Kasi pag-push up, buti wala pang tao eh. Maaga pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindi kaya. Hindi kaya. Isusan. Sabayan niyo na ako guys. Sabay. Kapoy. Kapoy talaga mag-exercise. Tulo ang pawis. Good morning. May backup dancer ka po. Oo. Buti yan eh. May backup dancer daw ako guys. Ano naman? Yan mo na. Giling-giling. Giling-giling. Giling-giling ng katawan, guys. Pampatunaw ng taba. Pampatunaw ng taba. Pampatunaw ng taba. Baliktad mo naman. Yan. Pampatunaw ng taba.
Giling, giling. Giling mo, giling mo. Giling, giling. Giling mo, giling mo. Giling mo, giling mo. Giling, giling. Giling, giling. Giling, giling. Jogging pa pala. Jogging. Pisa mo kasi wala. Umaga pa. Tayo pala. Giling. Oh. Yan guys. Kulang pa ba? Kulang pa. Wala pang tao eh. Nauhaw tuloy. Parang naubos yung pawis ko guys. Inom na ako tubig. No? Ganun lang yan guys. Pag na-exercise tayo, marami pang kulang. Inom lang ako ng tubig. Kasi mayroon pa ako mag-exercise. Tapusin na natin to. Hawakan mo nga muna, San. Pasuyo. Yan. Diyan lang ha. Inom muna ako tubig guys. Ha? Cheers. Ano pa tayo kasi meron pa ako dito isang exercise. Dali. Si Kuya. Si Kuya oh. Nag-video rin siya. Ay, diba? Kita nyo guys, Kuya oh. Nag-video rin. Nag-reels din siguro. Ayan guys. Dali guys ha. Kasi mag-ano din tayo. Lie down. Para haba-haba na to ang video natin. No? Ayan guys. Susan. Sundin mo ako, San. Kukunin mo yung paa mo dyan. Ay, taga-tug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayusin natin. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dalawa na lang guys. 19. Lapit na. 20. Thank you Lord. Wala ko talagang 20 guys. Ayun din guys. Thank you very many. Pawis pa more. Maaga pa pawis pa more.